Depi le 3 avril, nou lor laplaz pou fer netwayaz. Koumsa, kan bann piblik isi, kan zot rantre, zot gagn laplaz prop. E anmemtan, nou pe konbat pou nou pei. Kom kan sa viris la, nou pe resi vinn travay, me nou konbat sa, se travay Bondie ki kapav retir sa enn zour. Bann pie ki'nn tonbe pandan konfinnman la, mintnan nou pe koumans tir zot tigit an tigit. Nou koupe. Ok. E konbien dimoun pe travay lor laplaz zordi la, hein? Anfet, nou 12 personn. Wi. E depi kiler ziska kiler zot pe travay? Depi gramatin 6 er la, ziska 10 er nou travay.